vletur þér þessa dagskrá. Míla, lífæð samskipta. Já, komið heilir og sælir áhörðandi góður með okkur hér á Sport TV enn eitt skiptið. Í dag það, já, annar áhugaverður leikur. Þetta hinn viðfrægi utan deildar byggar sem að Sport TV að keppa í. Stjörnulið Sport TV þar sem keppa, já, fornar kempur og svo starfsmenn stöðvarinnar. Sport TV laði lið heimsliði hér í mýrinni fyrir nokkru vingur síðan og í dag að leika í áttalið úrslutum gegn liði Lukkunar. Lukkan örgjóðar hermenn úr Hafnafirði, knattspyrnumenn þaðan og einhverir handboltamenn. Ágætis lið eflaust, þeir fóru þurft ekki að spila í 16. úrslutunum, lið Víkings gaf leikinn gegn þeim, þannig að það var ekki ennþá reynt á getu þessara ágætu pilta. Nú, Sigurður Valur Sveinsson, Siggi Sveins ekki með Sport TV eins og í síðasta leik og heldur ekki Patrik Jóhannesson, þannig að kannski vantar aðeins að bók stjörnubræin, en í staðinn komin þarna inn fyrir miðið varnarinn eins og sjáum við Þórir Júlíusson, Víkingur par excellence og Ingólfur Axelsson leikur þarna onni á hotninu, en það Lukkan sem komin hér í sókn, fyrsta sókn leiksins og hann dettur afskrifa skemmtilega Guðmundur Marinó Ingason. Leysi bolta hérna á Þóri, Þóri finnur enga með sér og þetta Ingólfur. Þeir róa þetta niður og inn kemur Júladisko. Þetta þetta niður í hotnið, Áspill Stefánsson fyrir hákaðingur og víkingur. Hérna í hæri skittinu, Ingólfur Axelsson leikst stýri leik Sport TV og Þóri Júliusson í vinstri skittinu. Kemur boltan hann yfir Áspill sem, nei yfir á Júladisko sem fyrir gegn réttendur úr hæri hotninu og skora fyrsta mark leiksins. Síðan Arnar Þór Sæþórsson sem að leikur hérna inn á línni og svo Erlingur Klemensson í markinni hjá Sport TV. Nú liðin Lukkunar ákveða að vera ekki með númer hér í dag. Þannig að það afskaplega erfitt að vita hvað það heita. Það skiptir eiginlega engu máli. Þannig að við höldum hér áfram að reyna hérna að sækja hvað Guðmundur Marinó sem tekur harkalega á einum leikmanni Lukkunar. Kingar eru lagi að myndna í sóknarleiknum, enda þaulreindir hangklandarsmenn sem að mæta þeim, spila hérna, sterka 6-0 vörn, tekur skotið, Erlingur Erver, ágætið skotið endar, Ingólfur Axelsson, heyrðu þetta, Júladisko, en það boltanum stólið og geta komið hratt hérna, Lukkan, með boltan út í hotnið, þar býður Áspjörn, róa þetta, aftur niður, skinn sem þarna, Lukkunar menn, Erlingur Klemensson, mikill sprelligosi í markinu hjá Sport TV. Lék síðast með Víkingi en var uppalega að hotna maður hjá Selfossi. Þegar gast þarna á Arnar dómari leiksins veitir Þóri Júlíussyni gult spjald. Þóri Júlíusson var lykilmaður í liði Víking sem fór upp deild hér 2008. Hætti þá handkantisiðkun, lögfræðingur á mennt, lögfræðingur að störfum og sagði hankandisferðinum upp vegna þess. Þetta Lukkan með skot og stöngin Erlingur út áöppin þarna. Ingólfur koma hérna í hratt upp ástöð upp inn á línu næði þykja á Júladisko koma hérna á boltanum framhjá geta verið að sækja fram Róðið aftur, staðan 1-0 ennþá fyrir Sport TV. Þrá myndur linur á þessum leikinn þessum áttalið úrslutum utan deildar byggarsins. Koma hann að boltanum hún í hotnið. Aftur út, allir menn réttendir í liði Lukkunar eins og staðan Arnar Þór Sæðarsson heyrði þennan, ekkert á þessu. Þórir, Áspjörn, hvað gerir hann? Sækir bara hérna einn og ít út í hotn og fær auka kast. Ekkert á þessu, fínt varðalengur. Björn oft svolítið bráður í skapinu en skeytir nú ekki skap í þetta skeytið. Þetta var ágætið sem vatnanleikur. Meðan hinum einu vellinum Róland Valur Eratse, markvörður stjórnunar að spjalla við Erling Rey. Markvörðir að einhver góða kvöldstund. Áspjörn, Ingólfur, Þórir, Guðmundur Marinó. Boltinn á línu, hefnast ekki, Marinó. Aftur út í hotnið, hefnast ekki í Ingólfi. Bara eitt mark komið inn á leik, Sport TV 1, Lukkan 0, fjóra mínútur liðnar.
koma lökunar menn. Koma hérna hratt upp og Guðmundur Marinó og harður hérna í varnarleiknum og ekkert flautað áfram með leikinn. Ágætist dómgæsla þar. Og hérna tróða boltanum inn á línu, hefnast ekki, Ellingur ætlar að skora yfir völlinn en þetta var 2 metra frá marki og aldrei nóg að hátt. Lukkan strákar úr Hafnarfirði, knattspyrnumenn og einhverju handkallaðsmenn veit að hérna á bekknum Árni Freyr Guðnason einn af besti leikmaður fyrstu deildar í fyrra í knattspyrnunni hérna fer hann upp og það 1-1 sá það strax í uppbytuna þessi drengur getur nú eitthvað í handbolta eini maður sem að hitaði líka hérna almennilega upp mætti hérna í FO3 og eitthvað svaka fínt 1-1, Lukkan 1, Sport TV 1 Ingólfur, stefnir hann við fótinn, Þórir, Áspjörn, Júka klippingar og Áspjörn setur hann í netið 2-1. Einfaldar klippingar hann að. Aftur kemur Lukkan. Það sama maður, tekur hann á fintuna. Lottir varnar lengur á Sport TV og gult spjald á Arnar. Hann svo sem ekki að væla yfir því í þessum leik. Þannig á milli manna, Lukkan þessi bolti út af Íka Sport TV, Öggi Bóruðsson í 2 mörg eða skora hér Ingólfur Axelsson leiki hér með Fylki og fleiri liðum hér heima Þórir, Ingólfur út í hotnið, þetta fer hérna á varnamanni en Júla Disko inn á hotninu, setur hann í gólfið og Já, ekki var þetta afskaplega falleg markvörsla eða tilraun til markvörslu, þetta var nú aldrei, veit ekki hvað hann gerði, maður fyrir sér á hlið og lyfti upp löppinni, þannig að þessum sem alveg geta sett boltan í neti sjálfur. Lukkan, þeim mörgum undir, 1-3 fyrir Sport TV, 6 mínútur og 20 sekundur linnar. Það var svo sem ágætlega gert, en rétt endur hana og gat ekki gert boltan slapp samt inn á milli Þóris og Arnars þetta ekki árennilegt miðvarðapar fyrir lukkuna að reyna sig á móti gífulega reyndir handboltamenn en þetta ágætis skot en þó framhjá boltið hana Erlingur Eir kemur á Þóri Þórir einstaklega góður hraðaflugsmaður Áspjörn Þórir Ingólfur með skot í skrifinu og þetta afskaplega vel Ég vissum að þessi ágæti markvörður hjá Lukkunni hafi nokkuð grunn sem handboltamarkmaður verið bara að hafa mætt síðastur og hafi verið settur í markið. Síðastur í fúlleg, sagði maður. Lukkar lentið 3 mörgum undir. Tekur þarna skotið og, já. Ég veit í hvort ég að sé að bolta fara lengra framhjá og yfir marki Ingólfur, Þórir inn á miðju og þar Júla Disko mættur og vipar við markmanninn sem snýri sér frá boltanum Þetta gæti orðið skrautlegt ef að svo fer sem horfir 1-5, Sport TV 5, Lukkan 1, 7 minútur og 45 sekúndur liðnar þarna eitt gott mark með uppstöki sem að klíndist í skeitin en síðan þá hafa ekki verið nálægt í það miðjumaður Lukkunnur hérna sem að skoraði það hann verið bara að sjá skotin ef að Lukkan að þarf að skora eitthvað meira í þessum leik Já, þeir skipta hérna leikmann þegar í meiri só 30 sekúndum eftir að sorgnum byrjaði svo sem ekki mælt með því í handbolta og alveg spurning og fara ekki að koma að leiktöf hann byrði þó um boltan, einhver ekki rættur nýlínumaður Lukkunnar alltaf að fara þetta inn og inn í hóðinu, nei, áframhaldar að spila þetta er leiktöf, hlýtur að vera hendi komin upp nú verður hann bara að lyfta sér upp miðjumaðurinn leikstjórnindinn sem skoraði þetta eina mark þeirra Arnar Þór fljótur út, þetta skot varðið að vörninni hendi hlýtur að vera áfram uppi, getur ekki hann að verið Skjóta strax, leiktöf Ingólfur fram á Júla Disko Hann komið 3 kvikindi hér
skref en fekk aukastuð. Getað ekki muni hér í 5 mörg, 1-6. Hefðu skora, boltinn á línu og Arnar og þá verður hann, vel gert. Þeir vantar svo sárlega markvörslu í þennan leik. Lukkan gefur þetta upp, Markvörnum að ráða boltanum, þetta er klálega fótur. Óheppinn þarna Guðmundur, tók mikinn sprett, ég spurði hvað það sé bara ekki sprunginn eftir þetta. Hann ætlaði ekki að... Dettur og tvígrip og, jæja, ok. Þetta er mark, allt í lagi með þetta, 2-5. Og Guðmundur Marinó ber um skiptingu, hann búinn eftir þarna sprett. Ætlaði að vera svaka flottur og sleppa að fara út að hlaupa í dag til að spara orkuna, en... Ég það ekki að glitum áliðskip, tók hérna heilan 20 metra spett. Jæja, þá kemur hann inn á, í vinstra hótið, Soltan, Bragi, Belani. Nú getur þetta orðið, já, meirum það síðan. Ásbjörn Stefánsson kemur laukunni hér í 6-2. Afskaplega áhuga verður farnanleikur hjá laukunni. Gleymdu bara að verjast og boltinn svingið neðru. En já, Soltan, Bragi, Belani, dóttinn hérna niður í hótið. Hann byrjaði síðasta leik hér gegn... heimsliðinu og skoraði mörg í öllum regnbóðaslitum en það af frábær hóttnamaður og vítakast dæmt Soltan Belani náttúrulega einn albesti hóttnamaður sem leiki hefur hér á landi ótrúlegur stúttari og er létt með að skora hvað þá á utan deildarmarkværi Ég sé ekki betur það sé Árni Freyr knattspyrnumaðurinn sjálfur einn albesti knattspyrnumaður landsins og hann Setur hann skemmtilega þarna yfir erlingumarkinu mingamunin í 3 mörg, 3-6. Þá eru önnur skipti komin, eigandi stöðvarinnar, eigandi þessar á stjónarstöðar. Sigmundur Páll Lárusson er dottinn inn á miðuna og það gett orðið frólegt. Fekk tvö dauðafæri hérna í síðasta leik og fór mjög illa með þau Þóri Júlíusson hann inn og skrúar boltan undir markvörðinn. Þetta var ekki flókið. Sjáðu þið sem að skokka heljarinnar hnýrlíf það eins og var ekkert aðanum minn hennu átrúna góðan hans er bara Bjarki Sigurðsson og það svona leikur hann með þetta við þurfum við, já, það komin einn auka maður það alltaf að gera þetta svo Dagur Sigurðsson hjá Austurríki ég veit ekki hverju það á hann að skipta herruðu, nú rómarkinn á vellinum það ennþá margirinn á vellinum Þetta því náttúrulega ekki neitt og þeir sleppa með þetta Þeir voru nú að held í orðinu 8, hann er 9 á tímbilinn á vellinum Afskaplega áhugaverð dómgæsla eða ég var sem rýttur á borðið sem á að sjá um þetta Boltinn út í hot Hann þórir ekki inn, tekur svo skotið í Ingólfi Þannig að fór hann af línni Það er ekki mikið tilgangur í því, ekki var hann að blokka Þeir eru ennþá með auka manninn á, það er engin í markinu Spilum með 2-1 á línu Ferinn inn á hotinu, af hverju er ekki farin aftur Sleppa nú með þetta reyndar En það boltinn fór hann aftur fyrir markið Ingólfur tekur skotið, nei Alla komur nú inn á hann að inn á Sigmund Skemmtilega boltarhefingar Og þetta er bara dauðafæri Alla hann að vipa til að lengja greið boltan Smá hraðis núna, Soltan, dettur Felani Það nú engin mópudrengi hér Það ekki alveg nóg dyrt programmið það ekki dæmt hann átti ekki orð ég veit ekki hvað það sem menn sé í körfubolta eða handbolta þetta gengur svo smákið til að höfum inn á línni og mark minkert í 3 og Sigmundur Páll Lárusson einandi sjónvarpsstöðvarinnar hann kveður ekki að segja hann hafi staðið sér vel hann er ekki betra ef maður vill fá að mæta aftur nei, kemur inn aftur Maður á nafni Ágúst Guðmundsson kominn í hægri skiptuna Eða á hann að fara hann í hotnið, já, áspjöldum við að vera áfram í skiptunni Þóri Júl, boltan úr stólið, þetta vel gert, geta mingað inn 2 mörg Ellingur Eir, mar Lukkan búin að minga munni 2 mörg, þetta sá ég nú ekki fyrir nokkrum mínútum þegar staðan var hann hérna, já, verða, já, 6-1
ágætlega spilið á leikunni og vonandi þeir haldið þessu áfram hann við fáum kannski smá spennu Ingólfur með ja neðanjarða skot kallaði Bjarni Feilhendt einhvern tímann þegar menn rendu knettinum eftir Áspjörn kýlur þetta einhvern veldið en bytt afsóknar Áspjörn rannsóknar lögreglumaður þannig að hann getur nú skrifa skýrt um þetta ef hann þess svo brundir Bekkurinn kallar eftir smá varnarleik og sáttu við að fá þessi 5 mörg staðan Sport TV 7 lukkan 5 fyrir hálfleikur hálfnaður Sigmundur kemur að út og kýlir eitthvað í andliti skotið, Ellingu ver á boltan aftur ekki mjög vel vakandi þarna í vörðinni lítill og snakkar hann legur þarna Ærið geta hann hjá laukunni og alltaf að smeyja sig fram hjá Ingóli Skotið í skeitin, þetta afskaplega fallega gert og þeir eru búin að mingið í eitt mark Sport TV 7, lukkan 6 og þá kveður Ellingur og þau kemur inn á Magnús Simonsson Ingólfur hinn meginn fyrir Sport TV, áspöð, skotið, varið Sportið við færi boltan áttur Belani vill fá boltan áttan neyri í hotnið Áspjöld skot, mark Geta ekki leitt áspjöldni að labba svona landin Áspjöldni hörkuformi ekki langt sinna hann spilaði síðast var í fínu hákáliði sem að komst í úrslitakeppnina í fyrra Lukkan, ekki þá þessu Æja Svo sem hægt að dæma á þetta en Ótti sleppaði líka Arna Dómari sem ekki alls kostar ólíku Kristi Jakobsinu útliti og Fassi hann dæmir þetta Við erum að treysta því Treysta þannig mönnum Þessi leikstjórnir hérna klálega langt ekki til þessu liði Ætlaði enn og aftur að reyna klínunum í hægri skeitin Það virðist vera hans mál Bolta Fræði Belani skemmti kraftur af hæstu gráðu skora hér 8-6 frábælega gert það má nefnilega skora úr einkast í handbolta má reyndar ekki í fótbolta Sigmundur háar hérna í varnarleiknum við fara með enn snúa tilbaka Einar skotið, plattaði hann ásöp úr skónum og þetta mark ágætlega gert Ásilið heldur betur blekkjast Munar ekki nema tveimur mörgum Sport TV 9, lukkan 7 Þórir Sá samtlan í Áspjöld Boltinn inn á Þóri á línni Eikur munn aftur í 3 mörg 10-7 Klukkan svo Hörsku bara á það hérna hún í hotninu virkilega haldur í hotnum taka Ágúst í rauðu slipbúsunum Enn og aftur reynir hann við hægri skeitin Boltinn í slána fram á Soltan Belani Kemur hún á Ingolf Sláin En Soltan, nei, þetta ekkert Komaði hrætti upp, þeir eru kvikir þessi lukunamenn, eru miklu hraðir eldur enn Sport TV Inn á hotninu, örfæntur maður Í vinstra hotninu, ja, það nú ekki séður, það nú að veða ekki hana það Og Magnús, við erum alltaf auðveldlega, svolta hann pelan í Tekur þetta bara aftur fyrir sig Jú Ingólfur getur ekki kvartað við þessu Ingólfur verið skollóttuð frá fæðingu og mikla afreika að hafa verið kallaður eitthvað gamla brýnið hér af Ólafi Byrni Álöfni hann bóta spekulandi hér árið
þá var enginn nema held ég rétt að skrifa stutt gamall í fasi en ágætis leikmaður á sín tíma fótur á spjöld, náðu ekki að stela boltanum þarna áfram heldur lukkan, áspjöldum þetta áskapulega auðvöldlega boltir hann inn á miðuna þar soldafélan í skýrur á Sigmund Þórir róta niður skynsamlegt Soldan þetta runningur jafnvel nei sleppum með þetta gaman að greina frá því að áhorfendatölur hér í mýrinni í dag eru 1 Þórir skoti yfir ein kona hér sem að horfa á þennan stórleik Það var þetta nóg af fólki þegar Sport TV spilaði þetta með heimslið en svo verið sem að já, lukkan hafi ekki alveg sama aðdáðandahóp. Herðu, þetta var skelfulegu valdanleikur á Þóri og innfóru lukkanar menn, staðan 8-10 þegar 20 myndir linar. Sport TV búin að vera vel kæruleysir það sem að vera. Það var yngur við tekinn að velli og Arnór Sæþórsson, línu tröll. Hann ætlar að stýra sóknarleik Sport TV og inn á línuna fer Magnús Agnar Magnússon ja, umboðsmaður Paraxilands eigandi Melar Sport með marga fína knattspyrnumenn og íþróttamenn á sínum snærum en hann getur nú lítið annað gert þetta en hort á þennan farið netið Áspjörn Stefánsson staðan 11-8 Magnús Agnar lék handbolta hér á öðrum maður með K.A. og fleiri liðum. Reykjur eins og þessi í dag umboðsskrifstofuna, umboðs og upplýsingarskrifstofuna, Melar Sport, umboðsmaður, löggiltur. Kemur inn á línuna, lukkan í sók. Það reyna að finna leið til að minnka þetta í tvö mörk. Virkilega kvikur þarna þetta var fallega gert og Arnar Þór hann stóð þarna eins og steypuklumpur hvað lítið hann gert að hoppa þetta leit nú ekki vel út fyrir Arnar virkilega fljótur á löfbónum með þessi pittur hjá lukkunni 9-11 júladisko mættur í vinstriskittuna Arnar, hann sagði ekki bara á línumar yfir og línumar raunum eru ekki dæmt Wow, heppin að taka í botan aftur það hefur verið tví grip með að vera að kunna reglum þarna va Jæja, skjóta henni upp, maður lausin á línu varið Víti, já, þetta var rétt Júladisko tekur þetta á sig Einta hérna tvær mínútur Það nú alveg þarf stuka bara með hennum Kemur Árni Freyr Gunnarsson Hann sérvalinn vítaskytta leiksins Einna markastu manni fyrst undir handbolta fyrra Magnús í markinu ekki blækja sig og skokkar út af Árni Freyr bróðir Atla Guðnasonar besta leikmann Íslands mótsins í fyrra en Árni Freyr var myndi valið besti leikmaður annarsinnar í hitti fyrra á vefsíðunni fótbolta.net stórkostlega hæfileikaríkur knattspyrnumaður en á sama tíma skorar Arnór Þór Sæþórsson líklega fyrsta markið úr skyttustöðunni já, fyrir utan í allmörg ár Bóttir hann í stöngina aftan í markurinn og inn. Þetta færi við til bókar sem óhefni en mark einhvað síður. 12-10 fyrir Sport TV. Verða við ekki að ég ekki alveg klár hvort ég síðan að standa sig þarna á reytraborinu. Býðum við. Hins og hljóðlökunni. Þeir, já, klukkan sem tabla segir sem búin að vinga þetta í 1-12-11. Ég ekki alveg klár. Mér finnst þessum Sport TV hefði sé búið að skora 13 mörg en eftir klukkunni förum við Það smildi engin vita hvað klukkan væri Og aftur stelaði boltan og þeir geta í alvörni jafnað leikinn og að gera þeir hér 12-12 Og nú verða Sport TV menn að fara að girða sig í bróki og þeir alltaf bara ekki að kveðja þessa bikarkeppni 23 mínútur og 45 sekúndur liðnar á þessum fyrrihálfleik í áttalegu úrslitum utan deildar byggjar skarla í handbolta staðan Sport TV 12 lukkan 12 Arnar Júli upp með skot og mark
sérstaklega góður varnamaður þessi stutti hann í hægri skyttunni á laukunni og sé þó mun betri sóknarlega. Hér lukkar núna finta hann önnur finta og á sig grýtir hann í gólið. Virkar ekki ja eitthvað heljarmenni en hann grjót harður í vörð skal ég segja ykkur. Það alveg uppfaraðir framhjá Viljum Hátt dæmir að markið í boltan og aftur geta jafnað það gera þær 13-13 varnarleikur Sport TV sjálfsagt í mólum og ja allir þeirra leikur eins og staðan leikli hérna, það væri einhver sagði til næsta bæðir Arnar Áspjöld Þetta markið á hann og framfaraðir, þeir eru góður í hraðablöfum og Magnús alveg í boltanum en það ótrúlega hefur gerst hér að lukkan komin yfir komin yfir, 14-13 mikil stemning í herbáum laukunar eins og staðan og ég held að laukan til svolítið bara að koma sportífumönnum hér á óvart þeir byrju ekki vel og þeir voru svona svolítið búin að áskriða á fyrir leik ef maður nátti eitthvað að marka viðtölinn hér fyrir leik sem voru ekki tekin Arnar þetta var afskalulega sérst að hoppaði bara hann á hann varðamanninn en þetta markið dæmt 14-14 ekkit sérstaklega að góða markvarslega þarna endar en það varða hann ekki við sér hérna boltan út af aftur fjóra myndir eftir að fyrir hálfleik Áspjöld, Ingólfur komin aftur inn á það búist við Ingólfur fyrir þessum leik fínasti handboltamaður og ég held að reyndar að hann myndir bara rafaði inn á miðinni en Guðmundur Marinó Ingólfsson mættur aftur niður í hornið búin að fá sér smá súrefni hann eins og rúpi meðrið niður í bandarækjunum þar smá súrefni skúturinn búin að taka sprettinn boltinn á miðuna og og þar Magnús Agnar Magnússon skorar fínt mark Sport TV aftur yfir þeir eru með tvö markirnir röð 14-15 Þór Júlíusson en þá í kvíld hjá Sport TV aftur að þannig að reyna þessa fíntu þarna svo stutti á laukunni, hefnaðist ekki Áspjöld vinnunast í þetta boltan og þetta, það bara að vera skref upp, yfir Það ekki hverjum dagið þessu þið sjáðið Línu Tröll eins og Arnar Þór Sæþórsson spila miðju Nei, nýr markvörður í liðlaukunar Arnar Áspjöld Arnar Júli Arnar og undir þetta skot og það varð byrjar vel, nýmar maðurinn Kuppur í laginu maður, nýjum markum enn. Lukkan, reyna jafna meti hér, tvær mínútur eftir að þessu fyrirháleik. Við fyrir hann og ja, það eru skeytið nær, kemur mikið óvart, hann ekki búin að skjóta á annan stað öllum leiknum þessi drengur. Búin að setja reyndar ykkur þrjú mörg eða fjögur, það allt í lagi með það. Áspjöld, inn á Magnús og Kuppurinn í markinu alltaf að fara þannig yfir en Magnús setta bara yfir hann Magnús kom með þrjú mörg Ífjörlega herðabreiður nýjum markmaður lukkunar Axel þetta nánast á milli stangana Nú besti leikmaður Sport TV
sem var að fara út af var bara fann í vinstri skyttuna fór þarna yfir hinum einn leist kom boltanum inn á línu og upp á því var mark það eru 45 sekundir eftir þessum fyrri hálfleik Sport TV leiðir með einu 16-15 trú ekki að þeir eru tekið leikli nei það þarf enginn að taka leikli í utan deildabikar bara þurka boltan í ætla að segja það og við erum hérna leiklið síðasta leik við trú ekki mönum eigin mönum já, 35 sekundur Sport TV verður annarkort með eins eða tveggja marka fórustu já, já, ok 15-17 þeir fá 30 sekundur til að skora hinum ein Arnar dómari tífari Kristján Jakobsson við fá það þarna aftur fyrir þeir fá 15 sekundur til að munun í eitt mark fyrir hálfleik og þá taka leikli já og leið staðan 15-17 í þessum leik Sport TV leiðir með tveimur 12 sekundur eftir og lukkan reynir að hlaði eitthvað magnaða leikjöfi til þess að minka munun í 1 Örum hér líka með setni hálfleikinn að sjálfsögðu Svo segir, lukkan þurfti ekki að leika í 16 úrslitum áttu þar að mæta fyrna sterku andeldaliði Víkings Það nú verið gaman að sjá Sport TV mæta Víkingum hér, það hefur verið hörkuleikur en þetta vissulega líka hörkuleikur, munur ekki nema tveim mörkum 8 sekundur, 7, 6 og inn og þá átt að reyna þarna sirkusinn Gummi kemboltunum en leið líður tíminn og Ingólfur fær þetta mark ekki skráð það kominn hálfleikur í þessum undandeildar byggar Sport TV leiðið með tveimur 17-15 gegn lökunni hefur verið ágætlega spennandi, leit út fyrir þetta yrði algjört rúst og hundlegur leikur á að horfa en lukkan á að komið sterkir tilbaka, laga sóknarleikinn, fengið smá markvörslu og þar með frákost og eru því fínum sjens ennþá Fáum okkur smá kaffisopa og komum aftur með setni hálfleikinn hér á Sport TV innan skams Já, ekki vera langur hálfleikurinn sem að menn tóku hér og ég held að fagni því allir 15-17 Sport TV í veri í þessum utandeildar byggar áttalið útlundum Þetta lína, slapp með það Þetta mark, Áspjörn Stefánsson skorar Nú fylgist þér með leik Sport TV og lukkunar í áttaljóðstum utandelda byggarsins Sport TV leiði með þremur, 18-15 sætt í undan úrslutum Þessara fortfrægu keppnar keppni í boði sem að markvörðurinn hjá lukkunni komin hitt í hotnið og hann byrjaði því að skrúfa boltan fram hjá kollega sínum Erlingi Reyk Klemensinni veit svo skemmtilega til að Erlingu var á sínum tíma hérna kemur Áspjörn Stefánsson boltinn fram hjá Erlingu var á sínum tíma hotnamaður þannig að þetta var svona ég hvað var að segja, karma getur sagt það koma F-fáingar, ekki F-fáingar þeir eru nú gamlir F-fáingar en þar þessi menn þokkalega bísa þarna hotnamaðurinn verðist taka vel á því rættinni og Stjáni Blái Æri skiptan hérna búin að taka sömu fintuna held í 40 og sinnum í leiknum tekur þarna skotið og skorar vel gert hjá honum minka munni tvö mörg Sport TV heldur klárlega að þeir væri að fara að vinna hann leik með meiri mun held ég Þetta er eiginlega náttúrulega að klára það, annað væri skandall, Ingólfur kemur hérna í gegn og hann verður boltan inn í markið. Sautján, nítján. Áspjöld byrður hann einhvern afsökunar. Byrður rosalega marga afsökunar þegar hann að verja á þeim.
Óþarfi, hann bolti Kallmar í þrótt. Það má hotna maður hjá lukkunni þarna vinstra meginn, þetta þessi típa sem getur ekki talaði símann með hæra eyrunu. Með hægri hendi, með það að flytja hann yfir, með rosalega bísepa. Þessi bolti aftur á mótinni og lukka minga munni í eitt mark, 18-19. Með sitt sterkasta lið núna, Slotan Berlín í vinstra hotninu, Ingólfur Axelsson, hérna vinstra meginn, skittinni, Þóri Júla meginni, Áspjöll, hægri meginn og Ágúst í hotninu, með Arnar Þór á línunni, svona lið ætti nú að eiga auðvelt með að skora, Þórir hérna opnast allt og enn og aftur ver greiði markmaðurinn boltaninn, þetta getur ekki verið gott fyrir sálarlífið. Aftur tvö mörg, 20-18 þegar að lukkan fer í sók. Falleg hreyfing og inn fer hann og skorar. Langbesti leikmaður lukkunar í þessum leik, leikstjórnandinn. Áspjöll, í svona smá dripleri, kemur boltanum aftur út. Magnús. Ingólfur segi ég á Soltan Belani og bara auka kast. Við finnum vítið þarna en þetta er held ég á rétt dæmt. Ekkert mál þarna. Og enn og aftur þarna fór hann á boltanum bara í gegnum hann. Það þessi Kasper segir markinn einhverja. Fer allt í gegnum hann. 21-19. Ég er ykkur að tilkynna áhorfendatölu, hér eru komnir í 5. Tveir strákar sem sitja hérna eftir störut í hotni og tveir menn sem eru að gægjast hérna við markið hinum megin. Áhorfendatölu fyrir hálfleik voru 1. Stam 21-19, Áspjöld stelur þessum bolta. Spjöldið að tvær mínútur. Jó, hann fær tvær mótmælið þess ekki mikið. Við sent þetta að dómari leiksins ég að gera það með látum hér. Áskaplega rólegur, vill nú að menn taki aukakastu á réttum stað. Elliður kemur og gera það, setur boltan á Ingólf. Já, takk. Það var bara klásendingu Arnar og erum ekki að munni í 3 mörg, 22-19. Er núna einum færri lukkan, 2-4-6 eru hér. Heldur alltaf að fara að klúra skiptingunni aftur hérna svo aðan, en slippum nú reynda með það þá. Tókst, þessi bóti fara hjá. Lukkunni tókst að mikla afreika að vera 9 inn á vellinum aðan. Það eitthvað Ótrúlegt sem ég sé í handbolta. Þessi bolti hérna inn og þetta hotkast. Það sem var eitthvað enn ótrúlega verð það var þegar þeir fengu ekki neitt fyrir þann, enga tvær mínútur. Enda kannski ekki mest alvar í gangi hér. Ingólfur, Þórir. Áspjörn í skeitin fjær. Markmaðurinn alltaf jafn hissa, alltaf jafn svektu þennan fara sem mark. En getur því miður ekki varið, ekki hann það búin að verja skot þessi nýja markmaður. Markmaður sem var í fyrirháleik leikur nú í vinstra hotninu hjá lukkunni. Munnur komin í 4 mörguna, 23-19, þessi brottarekstur að fara illa með þá. Þeir spilir núna 5-1 með Soltan Belani fyrir framann. Reynslu bolta, grár í hárum. Eða þeim hárum sem hann með allavega. Þetta skot varið af Ellingi. Bara aftur, varðið að vörninni. Frábær vörnarleikur. Þetta er pínlegt hjá lukkunni, verða að taka skotið, það varðið. Ok, Ellingur hefði nú getað gripið hennan og þarf að gefa þeim boltan.
Albin kom frá Þóri en hann skoraði samt. 23-20. Þórir, Ágúst, Þórir, aftur á hinn gólf. Og kemur Þórir inn á hotninu á spjöð, náttúrulega við böður á þávarðan, okkar maður. Vel varðið, Lukan getur seglast inn í leikinn aftur, þeir voru mest fjórum mörgum undir í fyrirháleik en komum við tilbaka og jöfnu leikinn og komum við með þessa yfir og þá var nú heldur betur kátt í mýrinni. Maður sóknarleiku hér. Fín vörð núna hjá Sport TV. Ef þeir ná upp varnarleik þá þessi leiku búinn. Það geti alveg fullirt. Skotið framhjá. Miðað á hægri skeytin. Það kemur okkur ekki óvart. Enda skýtur hann ekki nema í hægri skeytin. Þórir og aftur vera hann. Óöppin hérna á spjöð. Æ, greið. Ekki nóg fljótur hann í boltan, Áspjöld tók hann og neldónum yfir hann. Kemur þeim aftur í fjörumarka fúru. Sporti við 24, lukkan 20. Gerða smá breytingar hér í sóknuleiknum. Ekki kastaði. Leisturinn, inni, já, hann þarf að gera það með réttum leiðum og mátti ekki hlaupa, mátti ekki stytta leið og vera að fylgja línni, það sem heitir þetta línan. Arnar, hann skorar og nú munar fimm mörgum, það vonandi að þetta fari ekki að slíta ómikið í sundur á milli þeirra, við höfum ennþá aftur að horfa átt í 20 mínútur. Gera mikið að kerfum, verður að segjast. En leist verið hann inn á línu og það víti dæmt. Ástæðan fyrir fáum kerfum lukkunumannan og líklega vegna þessu rauninni. Kerfið venjulega bara senda hann til að einhver skorar, einhver skítur þar, skorar ekki alltaf. Kemur átti Freyr Gunnarsson, knattspyrnumaður par excellence og vítaskytta, búin að skora tveimur vítum. En þetta var alltaf að vera aðeins og svalið þarna og Ellingur er Klemensson varði frá honum. Þórir. Þórir Júliusson og þarna köngum við Sirkus Mark. Lendur segir lukkan, nei segir dómarinn. Nei. Það ekki frá því að ég heyrði skellin orna boltinn fyrir inn en það breytir ekki að upp. Markmaðurinn innum meginn er furðulostinn. Furðulostinn segir ég. Annars ágætlega dæmdilegur þarmyndur á Ingo Laxinsson. Það er enginn að kvart yfir dómgæslunni hér. Kannski frekar kvart yfir gæði handbóttans. Lukkan 6 mörgum undir, verða að nýta þetta eitthvað, þetta eru skref. En, jæja, ok, Ellingur ver, réttlættunni fullnætt. Voru svona 5-5, jafnvel 6. Ná líka mörg og Ívan og Balit. Hvernig ennskipti sem hann fæði boltan. Króatíski landsliðsmaðurinn. Ekki dæmt á hann, ekki dæmt á þetta. Ekki leiðum að líkjaðast. Jú, nei, ég ætla hérna að fara að taka Þóri í úlurumferð, spila hérna. Já, Þóra Þóvörn. Koma hérna tveir, afskalulega framalega. Þetta er þaula eftir lukkunni. Auka kast, heppan og Þórir, það geta fengið á sig fót bara. Erum hann í færi. Sport TV, hvað gera það hér? Spjöð, hann getur nú ættir nú að geta skorað hvaða færi sem hann vill. Skilum ekki að hvernig bara prófa ekki að lifta upp bara hérna
9-10 metrum og skora bara Þóri Júl. Alla þannig yfir enda fintuna, boltinn út, Arnþór Sæðarsson. Hvernig fór þetta í markið? Ég bara spyr. Ég ekki frá því að þetta sé draugur í markinu hjá lökkunni. Það fer gjörsamlega allt í gegnum hann. Þannig svona leikið alveg ekki í Bill Cosby myndinni gamlu, þarna pappan sem var draugur. Snýri boltan hann á nærstöng af demantnum. Líklega fæði þetta mark sem Arnþór Þór Sæðarsson hefur skorað. En á sama tíma og ég að blara minnka lögumunin aftur í Ísaksmörk, 21-27. 12 mínútur og 40 sekundar linnar og þessum setni hálfleik í áttalegu úrslitum utan deildar bikarsins. Arnar hann í hotinu núna, Soldan Bragi í skiptinni. Boltinn fer allavega yfir miðjuna, nú hlýtur að fara að koma upp, Erlingur. Gerir þetta vel, hotan losnar allt hinum meginn og Ásbjörn Stefánsson skorar. Og enn og aftur markmaðurinn jafn hinsa. Mjög hrifinn að þessum markfæri. Trúir aldrei sín megin augum þegar að sé boltan nýttinu. Sportið búin að fá manni sinn aftur inn og leiða með 7 mörgum, 28-21. Þannig kemur skotið. Ljósáran framhjá. Þessi bolti fram á Júlaðingó, hann dettur, skerur boltanum á Arnar, hann ekki grífur boltanum. Kemur fyrrandi markmaðurinn, gefur hann á besta leikmanninn, aftur á fyrrandi markmaðurinn, sandíkinn hraðil tilbaka. Júlaðingó, Ásbjörn aftur inn, Soldan Belani, Mark. Og hann bara trúir þess ekki, markmaðurinn, hann á bara ekki orð þegar boltið fyrir. Bætið sérna við í áhorfandaskaran, komin heitt maður yfir bót. Aftur á móti hinir tveir farnir, þannig að við höldum okkur í áhorfandatölunni fjórir. Fjórir sem hafa borgast inn á hennar leikinn í dag. Jæja, það var skemmtilegur snúningur. Ingólfur hefur nú bæðið bara frá, hafa hann líklega bara dottið á andlitið og fengið á sig skref. Veit ekki alveg hvað þetta var, ég hefur klærlega fótur. Mjög góð dongesta, boltinn hendur fram hérna og Arna tekur bara skoti á nærstöngina. Mingjalli draugurinn Kasper náði ekki að verja þetta í markinu. Klukkan komið hérna 9 mörgum undir, voru ekki nema 2 mörgum undir í hálfleik. Voru þá að spila vel. Fín fynda, boltnum til hotnið. Og, nei, óöppin hérna, vippaði skeitin, Ellingur Eir. Nei, gæti ekki gert neitt fyndið. Fylgir þarna sókninni, Magnús Agnar, umbósmaður, komin aftur inn. Ásbjörn, alveg yfir á Arnar, hann tekur yfir þetta fynduna, snýr sig í gegn, snýr boltanum fram hjá markinu. Ekki þetta, dæma á þetta. Komaði hérna og sending út af. Ég vilja meina þeirra yfir boltan, dómarinn segir ekki. Þetta er alltaf kjöri til færi fyrir alla í lökunni að sýna sig og sanna. Það er umbósmaður hérna, íþrótta umbósmaður inn á vellinum. Vill nú leika hérna í vinstri skiptunni, Magnús Agnar Magnússon. Menni verða nú að sýna sig. Þetta er vítakast. Klárt vítakast og það er Guðmundur Marinó Ingvason aðallýsir þessara stöðvar sem ætlar að skora. Já, reyna allavega. Hvað gerir Guðmundur? Ég þetta var svo sem að geta fallið þetta sem ég séð en þetta var svona mélrænt, bara niður í hótnið. Það nú kannski beðið nú kannski myndi vippa eða eitthvað en Guðmundur spila þennan sigra. 10 markamunur, fyrsta skipti, 31-21. 16 mínútur og 20 sekundur linnar á þessum leik. Og jú, klálega aukvikast. Reyndi hann að línusendingu. Þetta er tvígrip. Og boltinn fram á Ingo Laxesson. Þetta þarf að taka réttum stað. Afskaplega rólegur þessi dómari og ekkert
stressa sig. Kemur eigandi stöðvarnar, Sigmundur Páll Lárusson, aftur inn á línuna. Hann er ekki að það fengi færið til að... Jú, nú fann hann boltan og þess er hinni. Já, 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 það er hátíð í bæ. Við erum búið að kára Kristján hérna, rockmerki, geðþekka. Ég held ég ekki sé sáttari... Ég sátt þar að bat bara síðan að ég var með frænkumvinum í jólunum síðast. Vá, hátna opnaðist allt. Hann bara skoraði eitt mark og gleymd að verjast. Hann var ennþá að hugsa markið. Spilaði aftur í höfðinu. En áspjöld, og missir boltan næstu þarna. Kemur hann á jóladisko og þetta er mark. Einfalt og gott, 33-22. 11 markamunur. Markamönnu þegar Lukan kemur hér aftur í sót. Hér er ekki að flýta sér þó að munurinn sé mikill. Líklega búin að játa sér sér það, vilja bara spila smá handbolta. Þessi línusending á engan. Magnús í markinu, komin í markið. Fram á Guðmund Marino. Já, já, já. Nú hlýtur hann þegar út af. Tók eitt spretti fyrir hálfleik og lét næstum lífið. Nei, hann brosnar bara þessu, býður í spaða 5 og ætlar að taka hérna varnarleikinn með félögum sínum. Góð með sig núna, komi. Upp á honum tippið, myndi eitthvað segja. Jú, þetta fótur. Hólfmörgum, 11 mínútur eftir þessum leik. Og upp er hann og þessi sláin inn. Áspjöð, Júlætiskó, Sigmundur og færviti. Já, já, já. Og tvær mínútur. Það vill menn hafi fyllt honum þarna inn og hrind honum. Guðmundur Marino ætlar aftur á vítalínuna, hann bara hirði boltan hér á Ingólfi. Skrúaði nú boltan eitthvað framhjá hann og gerði eitthvað sniðugt drengur. Klikkar segir myndatökumaðurinn, sagði það líka á hann. Ekki gett bakur, þessum er hann á bakvið vélina. Guðmundur, nei herðu, sama hornið. Vá, hvað þetta er spennandi. Munur það 8-12 mörg, 35-23. Besti maður lukunar að fara hann að velli. Kemur línusendingin, Guðmundur. Skulið að hörku vörn. Frábær hjálpa vörn þarna, ekki voru miðverðnir. Stóru og stæðilegu að gera sitt. Þetta skot. Magnús myndi meina að þetta er farið aftur fyrir markið. Dómarinn ekki sammála því. Það er hann sem ræður. Guðmundur. Þetta plata sig þarna herfilega. Frábær markvarsla hjá Magnúsi. Það er boltan aftur og ekkert að þessu. Þetta hata markverið mest af öllu þegar er verja úr dauðafærum og menn geti ekki drullast til þess að ná frákostunum. Sérstaklega þeir eru jafn laus og þetta. Magnús, já, hörðu, takk fyrir. Þetta var bara yppon held ég. Fullnaða sigur. Ingólfur. Kemur ekki boltanum, nú fer hann út í hornið á Júladiskó, inn á mig, línu aftur. Mark hefur vilja línu, en hann var löngu komin út og tegnum aftur, ekki enda þessu. Þeir 86-24. 12 marka munur ennþá. Styttist í annan endar þessu leik. Skotið, það er inni. Magnús tekur þetta á sig í markinu. Við kynna hann átt að verja þetta, vörninn sáum hitt hornið.
Ólafur Áspjöld. Hann verður ekki þarna, það nokkuð ljóst. Boltinn í skeytin inn. Lukkarinn svo. Færa boltan inn á línu. Menn verður að grípa svona og komin inn dauðafæri. Miðvörðurnir hjá Sport TV ekki að standa sig. Áspjöðn aftur, sending aftur bak og Júlóttisko setur hann í gólfið og inn. Held ég búin að skora öll mörkin inn sem ekki eru búin að læra í markinu. Munum komin upp í 13 mörk, 38-25. Guðmundur Mærinó farin að blása vel hann í vörðinni. Þráttur að sleppa útileipur í dag. Og hann að vera hann Magnús í markinu. Magnús ver. Áspjöð. Driflar hann vel. Og Guðmundur Mærinó. Og Ingólfur alveg út í hotnið. Og það gólfið að fela? Já, já, en ekki hvað. Sjö mínútur eftir þessum leik. Lukkan hefur játa sig sigraða fyrir nokkru. Sport TV á leiðin í undanúrslitin. Setti því bara eitt. Ég þarf að lýsa öðrum leik í utandeilda bikar kalla. Sigur fyrir svöma. Og, jú, þetta alltaf aukast áspjöld svona hálfu viðkjönni það. Já, þetta var fróðlega sending. Áspjöld Stefánsson, hvað gera það Áspjöld hótaði þarna sirkusmarkinn, setta hann svo bara í hotnið. Þetta að munurinn að aukast jafnt og þéttirn á síðustu mínútunum. Lukkan alveg sprunginn. Lukkan búinn. 40-25, 15 marka munur. Þessi sending, skjálfing líka. Áspjöð á Sigmund og Sigmundur. Nei, og Júladisko neyr í hóðnið og hann skorar. Markaðistur Sport TV í kvöld með eitthvað fjölda mörgum sem mér taldi ekki til. Lukkan ekki búin að skora núna í ykkur fjóra mínútur. Fer hann upp, Magnús ver. Markið á þennan bolta. Dómarinn sem til hann stíl, hann svona metur þetta aðeins ára hann að dæmir. Enda menn sem að geta flýta sig hér. Guðmundur Mærinó fyrir núna í hotnið Ingólfur. Já, þeir gleymdu nú bara að verjast. Raðnir mörgunum hérna á síðustu mínútur og þetta er farið að líta svolítið vel út hjá Sport TV þó að Lukkan hafi klálega haldið í við menn hérna svolítið vel framan af. Það er fróðlega að Lukkan myndi ekki skora bara síðustu tíu mínútur. En ein fáránleg sendingin, aftur fyrir bak sem hefnast ekki. Eitthvað reyna að þarna kemur. Ágúst Guðmundsson og skora sitt fyrsta mark í þessum leik og hraða blöfi. Munurinn þá orðinn 17 mörg, 42-25. Lukkan ekki skorað í 5 mínútur. Í viðbóta eru skalla á bekknum, menn vilja skora 50 mörg. Það svolítið tæft á 4 mínútum. Og þó, það alltaf að halda áfram að gefa sendingar aftur fyrir bak. Lukkan og benti hendunar hinnum, þannig að tók Soltanbelan í bara sénsinn strax. Og það hefnaðist við hann hann frammi. Ágúst vantar einhvern með sér. Þetta tæpbrot á skjáunum. Sigmundur fyndar, ríður manninum bara frá sér og skorar fórhaldin inn eins og jarðíta.
klálega ekki rauningur, maðurinn var svo vitlaus að standa ekki kjur. Þetta kallað tannbolti, segir á sig Lína. Nú verður að koma boltana fram og þar Arnar Þór Sæþórsson. Missir þarna boltan frá sér svekkjandi. 43-25, 3 mínútur eftir þessum leik. Tekur þetta skotið, Magnús Ver. Lækka boltanum aftur, ekkert á þetta. Bara voru hratt fram. Og fyrir á ný, nei. Þú eru menn fötnir að reyna einhverja hluti sem að ekki einu svona atunum að geta. Dómarinn segir að þetta sé innkast sem að lukkan á. Mér sagði að lukkanum vissi að þetta innkast áttu Sport TV, en það breytir ekki öllu þessu. Fínasta hugmynd þarna, en hann var bolta á lukkan, nei á Sport TV segi ég. Tvær mínútur og 20 sekundur eftir, að munar 18 mörgum hér. Þórir, Ágúst, já, stekkur upp í jafnfættis og hamrann í skeitin fjær við mikla kátínu liðsmanna hans. Var það ansi langt sinna lukkan skoraði, ég ætla að Sport TV komi með einhver sjömörk í röð eitthvað svo leiðis. Þetta hann skotið, þetta verður Magnús, Sigmundur, harður hann á línni. Og hann fara aukakastið. En þetta verður að taka á réttum stað. Þeir geta komið þessi 20 marka mun, en þeir skora hér, þessari sókn. Sigmundur, eigandi stöðurinnar, er gjörsumlega að deyja, en hann langar að skora með það. Svona hefur greikinn máttinn, Magnús, inn á Sigmund, vinsinn. Erfnust ekki. 1 minút og 15 sekundur eftir. Magnús, stöngin. Þá getur lukkan farið hratt fram. En Magnúsin aldraði er undan mönnum. Arnar inn, nei. Það fyrir lukkan aftur. Nei, hann ver hann inn. Fyrsta mark lukkunar í einhverjar 8 mínútur. Minka munni hér í 44-26. Þetta skot, já, við þetta ekki. Þóri Júliðsson alltaf að vippa niður frá miðju. Taka þeir skot hinum megin frá, en Magnús verður þetta vel. Bara menna fíflast hérna í lokin. Munar líka 18 mörgum. Þessu sending yfir á Magnús Agnar og hann fyrir inn á hotninu og skorar yfir markmaðurinn. Þetta á ekki vera hægt í handbolta. 45-26 og 20 sekundur eftir. Þeir spila bara maður og mann, vilja ná þessi 20 marka mun. Ná því ekki, mingið dattur niður í átján. 10 sekundur eftir, Sigmundur, Arnar, Þórir, Magnús, Sigmundur, Ingólfur, en frábær vörn. Og þeir skora ekki yfir völlin. Þessum lengi lokið með Sirius Sport TV. Sport TV komin í undanúrslit utandeildarbikarsins. Búnir að vinna heimsliðið, búnir að vinna lukkuna. Og nú aðeins einn leikur eftir að stóra leiknum sem fer, held ég, fram í Egilshöll. Þetta sé verið að flytja en sæti á mbl.is. 7000 sæti fyrir þann stórleik. 45-27 Sport TV vinnur. Og Sport TV kveður. Tómas Þór Þórðarson, takk kærlega fyrir sig í dag.